Piu. Où est le piu? Tu l'as mon petit là. Eh, j'ai des doigts. Piu. Prendre de dessus là. Pour voir si on voit les poissons. Parce que les poissons ils les suivent, ils sont dessous. Hein. Regarde, ils ne quittent pas les poissons. Hein. Dès qu'ils sont dans l'eau, les poissons ils ne quittent plus. Hein? Bien, ce petit job. Hein? Elle vient ici. Oui, il vient de bouffer le pain qui reste de... Tu l'as pas fait. T'as vu le balai, il est là. Viens, il faut te la ramener. Ah ouais, Piou, les chasses. Elle attrape pas les doigts. Doucement la Piou. Voilà. Doucement, hein. Piou. Piou, c'est mon doigt ça. Mon doigt. Ah, tu fais copain, tu m'attrapes pas la main. Tu fais pas mal, hein.